Lah lewat lah. Pai di jalan. JNK. Lai. Oh, sewa komputer seperti paket-paket ke macam mana awak main? Komputer model. Sampai. Makan ke lagi. Boleh. Masih untungnyo urang gudang, kalau urang lain lah dibawa. Barang ka Palembang, barang ka Palembang, sewa ka Padang dibawa. Bawanya ya? Bawanya lah. Urang gudang kan amuah doh. Barang Palembang, sewa ka Padang, mano naiak, kan.